Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. I'll give you another example. Akandwana uluka now. He's a very honest guy. Sorry to say guy, he's a general. Tuchokera ku DRC. Tinanyamuka pa Goma International Airport. Climbing out. Kenako iwo aja namba kuona ngati ndege ikupanga timati ku banking ikanga dikhotera ku Manzere kuma ndege je kuluka yani straight. Ananoza kuti nthani you can have it. So that is good airmanship imene timaphunzira ngati mapilot. Mwina mufuna mupeze opinion yanga kuti anthu they were disoriented kapena anthu aja they were not disoriented. Anthu aja they were in control of the aircraft. That's why even report ya BFU inanena kuti that was a controlled aircraft into terrain. Sifit. Ndege ikulusidwa koma pali circumstances zona kuti avuta ndege yakagunda chani yakagunda nthaka. So that one kwa ineyo that was a very that was an accident, an avoidable accident, an avoidable fatal accident. Thank you. Thank you so much, Honorable Chairperson. I will ask just a few questions that will require it's like questions for confirmation, Chair. Thank you so much, Captain Tani, and zonse zimene mwatilongosolera. Ndikufusa mafuso awa chifukwa choti nnafusa so koma mwina nnafusa munthu olakwika. Inuyo ndikuona kuti ndinu munthu oyenerera kuti ndikufuseni mafuso. Manena kuti mwauluka pa ndege ya Donia kokwanira more than or around 400 hours. Ndekuti ndi masiku amene wakuti awerengere ndi nthawi yayitali. Komanso mwauluka kwambiri ndasambalova. Ndefunso langa loyamba ndili limene ndafusa so mbuyomu koma ngoti ndikufuna confirmation kwa inuyo. Kodi nzotheka kunena kuti ndege imene akuluka asambalova chifukwa inu mukwadziwa bwinobwino mmauluka limodzi kuti munthu wina wake woti sali pa ndegepo angabwere nkudzatseka chitseko cha ndege imene asambalova akuluka kapena inuyo mukuluka zotheka? Procedurally sizingatheke. Ndifotokoza bwinobwino kuti ndege timakwera bwanji. Ndege tapanga process ija ndege yatuluka. Kwatuluka passenger manifest. Passenger manifest ija ikakhala ndege ngati ilekeze MA600 imene timakhani ma cabin attendant. It is the senior cabin attendant who will be checking kuti abwana ota nyamilandu akwera, abwana kadzipatike akwera, abwana akutakuti akwera, mafunika mu ndege mukhala follow. Anthu akwana follow. Zingakhale zitavuta motani. Pata abwera munthu wa number 5, cabin attendant akwena kufusa kwa pilot in command kuti bwana munthu wa number 5 yu pa passenger manifest panga palibe. Akwera bwanji. So technically or practically that is not possible. Pa usilikali so ndipo sizingatheke zimenezo. So ma operations athu Donia ngati 228. Mene timapangira operate ngati tupita ku training tupita ku general flying area timapita mapilot toka fati mapanga manuva ena ake amene amakhala ni comfortable kwanza atamesana pange training ngati mapilot. Koma no mission yoti pa president katukanyamula katundu wina wake timakhani technician. Anthu amene wawa these are the only people who can close the aircraft door. Cabin attendant ngati alimo mu ndegemo mwachitsanzo MA600 yoti amakhala mwamatha kutseka. They are trained how to open and close that door. Sichitseko chongotsekula ngati chalu marriage. Ndichitseko choti kuti utsekule utseke umayina kuti uphunzitsidwe. I was once embarrassed kukanika utseka chiso imene foti kaleso ningamene kokona katengera chibwana. Ananduza kopolo tabwerani. Ndiphunzitsa imene timatsekula chitseko ndati hayi chitseko chotani chophweka. Nabe amene choti ndachitseka chitseko chija koma chitseko was not chani latched sichina lokeke. Anazoti bwana chitseko simunatseke ndati ayo chitseko mesa chotseka ichi. Anangochikankha chonchi. Chitseko chatani chatseka. So there's no way munthu wina wake kuti wangochoka uko kubwera kuzalowa mu ndege opoti pa passenger manifest palibe. Komanso how to close that door knows singatheke. Chifukwa amene ali panja paja
one of his responsibility and one kuti amene olo amene momwe inokhala otani ovomerezeka. Sikoma kwambiri. Funso langa lachiwiri ndi nkhani imene munanena ya master switch, kuti mutaona BFU report mudaopeza kuti master switch inali off, nde munalongosola ndipo namva kunena kuti master switch imakhala off kuopetsa kuti ndege yake ngati yagwa. Ndimafuna ndifunse kuti kodi paliso nyengo ina iliyonse olo nthawi ina iliyonse imene imafunika kuti master switch mupange off kupatulako nthawi imene mukuganiza kuti mukhoza ukagwa kapena mukhoza ukapanga crash landing titero mwina chichewa chake? Master switch kuti uzimitse ndipo kapo mwina pa normal la shutdown ya engine. Koma in the air you are not allowed to switch off the master switch. So it only in menda fotokozera kuti masircumstances zona kuti there is no any other option, we are going down. Zavuditsitsa papa, we tried koma we are going down. Kuti tikhale ndi mwina katundu amene ali mundege mwatu musaonongeke, komanso anthu amene ali mene mumu afe ndi dignity. Pamakhala inevitable ndana kuti inevitable moment. That is the only time pilot you are allowed to switch off the master switch. And that one is a good procedure because the aircraft will crash and sipachitika sipayaka moto. So that's it. Funso langa lachitatu ndi nkhani ya low flying. Mwanena kuti nthawi inakenso mmapita ku Blantyre kunali kuti koipa kuli Lilongwe koipa nde munatsika ndege ija idatsika nkumayenda pa 4,000 feet above the sea level. Ndi musimu motani 4,000 mkhozo yerekezera kuti mpatali bwanji ndi nthaka pa 4,000? 4,000 feet amayerekeza kumene kuli nyanja kuja ndi kunoko mtunda uchokera pambira madzi paja kumakwera ku mtunda. Mwachitsanzo kuzomba kuja tikakhala tili pa runway tufati kanyamuke imaonetsa 2,650 feet. So inzo kuti madzi chochoka pamene pali madzipo uzafika mepo ndi 2,650 feet. Mukaipanga divide by 3 mukuzoipeza ansala. So kuti tiyerekeze ndi height imene uchokera pamene popo for around that area pamakhala about 2,900 feet. Ndiyo kuti muli pa ground. From the ground ndiye mwonjezapo bwanji about 1,500 choncho about yes for about 1,500 feet mwonjezera kwinako. Ndiye kuti imeneyo ndi height imene mutima uluka kuchokera pa nthaka. Zikoma kwambiri. Mauluka height ndiye kuti mmene ndikumvera ineyo mwina mukhoza nditsutsa mauluka height ya musi koma mudanyamula a president a dziko la Malawi. Tinakumana ndi circumstances amene anali circumstances ovuta ochititsa manyazi mwina kwa mtundu wa Malawi chifukwa sindimayembekeza kuti ndikazi ineyo maganizo mwanga sindimayembekeza zafikapo situation ya nyamula president ndikukumana ndi situation ngati imene. Komano ngati dziko tinapezeka mu situation imene ifaja imene tilili mayapoti athu menda fotokozera mwina for the sake of record ngati ena sakudziwa Malawi muno airport yabwino ndi imodzi yokha Kamuzu International Airport. Kuma category za ama airport ndiye kuti pali mitundu itatu, kati 1 kati 2 kati 3. Ifeyo timu kati 1 sikutanthauza kuti yabwino kwambiri tu yayi. Kati 3 yo ndi imene ili yabwino kwambiri. So kia ija ndi kati 1 chileka does not qualify kuti kakhale kwa kati 1 ilibe ma facilities oyenerera. Ma airport athu alibe ma facilities oyenerera. Kuzomba kuja kuna ali ma navigation equipment ana aliko kalikalelo nthawi ya ngwazi, kukalonga ina aliko, kumzozo ina aliko. It was very easy to fly, but those things were vandalized. As I'm speaking, we fly using experience and using njia zosayenera. Aviation standard ima ina kuti ifete ziuza ma navigation jani aids amene timenokhala nawo. Koma ngati dziko it's unfortunate kuti zinthu even zizi ndikulankhula panopa amaliongo akumva kuti tilibe zinthuzo zochitisa manyazi. So we had a head of state Bandege flying very low, but we had to manage it. So the thing is, we safely landed. That's the most important thing. Lo maliza mafotokoza ichichi anafotokozanso a General Kandula dzulo, koma ndimafuna ndimvetsenso kuchokera kwa inuyo
manena kuti pali mtambo ovuta Charlie Bravo umene cumulonimbus Charlie Bravo, yes. Umene umachititsa kunena kuti umenewo musalowemo yayi. Ndiyeno malongosola kunena kuti m'maganizo mwanu ngati expert, ngati amene mmayendetsa ndege kwa nthawi yayitali komanso mwakhala mukuyendetsa route imene yakumzuzu, ikukuonetsani kunena kuti kunali weather yoyipa nde amathawathawa alowekwe apa pali kampata kuchokapo kupita pena nkona ndege ija imangokhota chifukwa funso limene lili ndi Amalawi ambiri, chifukwa chani ndege imakhota. Ndiyeno malongosola ndamva Amalawi so amva, ndiye ndimafuna ndimvetse komaliza, kodi ndiye kuti weather ikhoza kuchititsa kuti ndege igwe? Zimenezo kwa amene tili mafona amakono mulumbo bange Google, weather the one of the factors imene bangisa songozi kwambiri za ndege, makamaka adverse weather, an extreme weather. Zikomo kwambiri chair. Zomba City South. Zikomo kwambiri chair. Captain Ntani, good afternoon. Good afternoon. Yeah, Ineso, let me join my friends in condoling you for the loss of the 2 or 3 officers that we are working closely with. I should also mention that I also believe that that gap that they left, I think you can still feel it. Your report, I should join Mwanza Central, that indeed it shows that you are emotional up to now. You are still feeling the pain. So the people of Zomba City South, indeed, they convey their condolences. I'm happy, I will not repeat what you have already responded when you're talking. You're responding to the Zagasina. The 2 pilots, you called them fine hands pilots. And what I read in your submissions, I think in the MDF report, you also said their competence and experience were unparalleled. That's correct, eh? That's correct. Thank you very much. So I will not repeat that because we have covered the crew that were second to none. So I will not repeat the issues of the crew. On the airworthiness, you have also said this is one of the safest and most comfortable crafts that you have ridden on, and you do still wish you could be riding on such crafts. So on that one, I will also not repeat. However, chairperson ndifusa mafuso mwina atatu pa airworthiness ipo, tinawerenga pena pake kuti mashina amenewa anali ndi weather radar, kuti weather imatha kuwerengedwa kumene tikupitako, weather kusogolo kuno tikumana nayo motere. Ndimafuna mungu chita confirm. Ndotsimikiza weather radar mu ndege imene inali munthu. Zikomo kwambiri. Weather radar imeneyi kuti matha kuwerenga mtunda utali bwanji musanakumane ndi nyengo yoyipa, kuti kodi ikhoza khala ka 500 meters ka 1 km ka mati nautical miles, tatiuzani imatha kupereka mtunda utali bwanji kuti kumene tikupitako apo 20 nautical miles tikakumana ndi weather yovuta. Weather radar imeneyi imatha kutiuza mtunda okwana 80 nautical miles, mwina kwa anzathu amene mapanga masamu topanga 1.852 times 80, which is about tingopanga times 2 mwachidule 160 kilometers. Zikomo kwambiri. Ndiye kusonyeza kuti ngati weather radar imene imagwira ntchito, ndiye kuti nasitani yauti it was airworthy, and you have also confirmed. Ndiye kuti kumiro nimbasi amene anatha kuwerengedwa ndi 260 kilometers away. Sindikudziwa kuti mtunda mwendo wautali bwanji kuchokera kulilongwe kuno kumapita cha kunzuzuko. Nkhani ya cumulonimbus kuti muinveste bwino, mtambo umene build up yake ndi mtambo kuti umapanga build up very fast. I'll give you another personal experience ndi South Africa ndi kuuluka ndi kupanga training. Pilot basically umayamba kuuluka ndi instructor wako, kenako amakusira ndege weka, umapita weka, timati ma solo flight. Ndiye
ndimauluka ma flight atali muna 3 hours nthawi nake ntaboweka nantenga captain Siri amene nthawi naza ndi join ngati akupanga course ya pilot ndinamuza say tiye pa flight ndiuza nthawi zitani uzizitolera sona wese kumaphunzira ti maleso ni pang'ono ine sina instructor inde koma ndimamuoni kiti timathandizana kumena kuti kucheza weather tinanyamuka pa Vonderboom Airport Pretoria timapita timene tipite towards Polokwane area kudzera ku Middleburg mwina amene munga gugule munthu kozopanga track that route weather imene ndapanga failo inali weather yabwino kwambiri a chief flight instructor anoza the weather looks good all the best wende bwino tinanyamuka barely about 10 kilometers kumbuyo kwanga pene choka kuja kunapezeka kuti kubwera chintambo timati chichale Bravo chicha ndi chintambo choti chimakanika cover distance over 80 nautical miles within a very short period of time. So 10 kilometers ndikune nayo we covered it in less than 5 minutes beza kuti ntambo kumbuyo watu warani watseka. So as a pilot we are trained to disipanga quick decisions. I said I'm not returning back, I have to proceed because this one is a Charlie Bravo. Kumene kupita akukuli mitambo imene because pilot umaphunzidwa ndio sema mitambo umaidziwa kuti ntambo ndikulowa huu ndo ulukika huu. So I said okay, I'll maintain I'll proceed. Chair, I think the explanations I think has made different examples, living examples. But I just wanted him to engage with me to answer my questions. The stories, yeah, we can give an opportunity, but I wanted you to take my line of thinking, if that is possible. Need to proceed. Thank you. So the weather radar is in the plane, and it can also forecast 160 kilometers. Of course, we know that it can build very quickly. Going back to Kenny Osambalopa, someone with competence and paralleled, do you think he had ever met such difficult conditions? Because you are very close to him. Can you confirm that this was not the first time probably to meet such severe bad weather? This was not the first time. Thank you very much. Thank you. So this is where I'm going. I want the chair to be aware that we are not dealing with any other captain. From his testimony, his experience and competence was unparalleled. I think this is what he said initially. This is airworthy. The weather could be forecast on the radar 160 kilometers away. Secondly, Chair, moving on, the flight was lost on the communication. It could not be tracked until 10 a.m. Is it 12 a.m.? Maybe you would also want to speak to us because you are an experienced pilot. You have been lost for more than almost 30 minutes. You finally get connected to the airport tower. Would you sound distress call to the people that you are talking to, having been lost for almost 30 minutes? Okay, kuti yangefunso imenelo mwina ndingoperekapo chithunzithunzi kuti kodi ma communication imayenda bwanji pa flight imene anauluka anzathu. Before that, tidziwe kuti ndege ya Dornier 228 imene imaulukayi, this aircraft was not a pressurized aircraft. Pressurized aircraft imene zimatha kuuluka makafika mpaka na 49,000 feet, zimatipanga pa provide supplementary oxygen. Ndege imene inalibe that facility. So it was restricted to flying below 12,000 feet. Now, between Chairperson, I still want a simple answer. Yes. At 12 minutes past 10, these guys were lost of contact. They established contact after, is it 30 minutes? I'm asking a simple question, Captain Intani. Would you not sound a distress call? I think the other answer you can maybe give it later, but I just want this response here. Captain, Fwaja nthawi nkhani zanu zozulisa ngalasa zomatipereka my insights koma ngoti my insights ndosiyana. We can draw lessons yes koma mwina pena pake just go straight kuti tisakhale distracted kwambiri molunjika.
You sound a distress call only in an emergency. Thank you. So, an emergency. Now, someone, let's assume they had met this cumulonimbus crowd. This is a very bad crowd. I think I've painted a very bad picture about, a very scary picture about cumulonimbus. Was this not enough for the experienced pilot who could not find his way? I think he was making 360 degrees trying to find how to get out of this situation. Now finally, he has communicated with the airport tower. Is this not enough to say we are in distress? No. Distress is a call imene mabweretsa alarm yaikulu. Timabwereka distress call under ma circumstances awa. You have suffered engine failure, there's a fire on board, and there's a interference. Somebody walwa mundege muja, oti samene okhala mundege muja, mwina akupanga interfere ku cockpit kuja. You send a distress call. That one is a mayday, timati mayday call. Thank you. So in this situation, to me as a lay person, as a civilian, I would think this was an emergency situation. You don't agree? It was not an emergency situation? I don't agree. Please explain. Nkhani yake ndimene mafuna fotokoze kuti nkhani ya communication imeenda bwanja baba. So ndege ya tuzija because they are still flying very low. Communication imavuta between Kamuzu International Airport and Mzuzu. Beyond the position NASA akomapita huko imene cha mudu wangu akamunkota kota. Lilongwe ndi ndege za tuzija sitimamvana. So akakangudutsa NASA amakuza kuti kwinako muzipanga broadcast pa frequency imene timati ya general flying 118.1. So umangonena kuti ineyo pano chokera ku Lilongwe ndadutsa pa NASA mwina ndi about 10 kilometers ndili ku northwest ya NASA 10 kilometers ndikuuluka 7000 ngati kutsogolo kubwera wina wake atani andiuze umayenda ntunda wautali kuti ukamvane ndi Mzuzu, and communication is very very difficult. So I believe pakati pamene zimachitika pakati pa zama 10 zija jani there was no chance kuti waja akanatha kulumikizana ndi chani ndi Lilongwe komanso ndi Mzuzu. Sikomwambiri. Final chairperson, can you maybe repeat what you said about gear down condition and flaps in position 1? Does this signal, does this indicate intention to land, or it does not indicate intention to land? It may or it may not. It may, if you are at the airport, for example, it's a normal procedure that we have arrived at the airport, we have confirmed under normal circumstances. They will say you are cleared to land, the runway you use is so, and you report maybe right downwind runway, the runway that beginning use, for example, Mzuzu 17. So that is one of the normal circumstances. The other one may be training, but this was not a training mission. It could be maybe you try to slow the aircraft down because the aircraft doesn't have brakes. It doesn't have speed brakes. The speed brakes that you could engage is gear. Gear gives a lot of drag. So you slow the aircraft, you fly it at a manageable speed. And you orbit there, you wait for the weather to clear, you proceed or you come back. Thank you. So finally, Chair, does this mean also this is part of the mystery that you mentioned on page 1, to say you don't know what was happening? Because I think we shouldn't forget, you have said this remains a mystery to you. Everything else that we are saying is maybe we are supposing, because we don't know what happened, but we are supposing. Was this a gear down condition, as well as flaps in position 1, one of the mysteries? For sure, that is something that I cannot explain, because I don't know what was happening. Thank you very much. Yeah, I'm getting there. So, Colonel, just before this naiwale agent in Kenya weather. Report imene munalandira ndakuti weather inali hazardous. Weather sinali bwino. Mungati kufotokoza kuti sinali bwino mwa mtundu wanji.
because weather imasiyana ndi zambirimbiri kale weather nyengo sili bwino ndi zambiri nali mvula anali mashawa anali mitambo anali mafogi sindikudziwa bwino so apapa pakutuluka nkhani zambiri sabana za cumulonimbus nde kubweraso anthu ambiri amafotokoza kuti visibility sinali bwino samaona bwino for inali foge ndi mangofuna kuti mwina amene anapereka ripotiyo anapereka ripoti yoyenerera yoitambasula weather amene inalili kuti landing imakanika inali ya mitambo kapena ya mvula kapena ya fog. I think it also inawerenga maripoti yo kani ya visibility anakamba kuti visibility was bad. I think ninavesedwa poso kuti anapanga report kuti on the previous Friday they encountered turbulence, but on this particular day weather inapanga improve, so they were hoping kuti weather imene anadutsa mu mamawa pobwerera adutsa so weather yomwe. So I'm not sure kuti zinakhala bwanji kwina. Thank you. Zitokhala combination. Yes, it may be a combination of both visibility and the turbulence. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.